croeso i Pride Cymru 2023. Eleni, mae S4C yn ei chanol i, ac mi fydda i, gyda help o rai o'n ffrindiau fi, yn dod â gorau'r ŵyl i chi. Mae'r orymdaith yn rhan enfawr o'r gŵyl pob blwyddyn. Mae fe'n orlawn, mae fe'n lliwgar, a mae fe'n swnllyd. A, rhywle, ar y strydoedd, mae Magi Nogi. Draw at y tŷ, Magi. Newch chi'm credu hyn te, ond mae S4C wedi gadael fi fynd yn wyllt ar strydoedd Gaerdydd go iawn rwan. Da ni yma ar y gorymdaith Pride te. O, a mae yna bobl yma. A da ni'n dathlu lliw ac amrywiaeth a bob fath o bethau fabulous. O, a dwi mor excited i weld pws yma. Mae'n edrych yn gorgeous! O, dwi'n gwybod. Woohoo! Mond rhywbeth bach i fynd i lawr i siop i brynu fala. Mae dy wallt i fel enfys. Diolch, mae o, dydy. Mae o'n gorgeous. Glwys i erioed, mae'r gymaint o dwrw yn y mywyd, mae o'n fabulous. Fabulous! Wyt ti'n leicio'r casual stroll rownd dre 'ma? Wel, dwi erioed wedi bod mewn gorymdaith Pride o'r blaen. Na fo? O'n i'm yn gwybod bod dy fflag di mor fawr. Wel, t'bo', o'n i'm isio mynd dros ben llestri. Wel, drycha ar un fi. Oh, Rachel Solomon! Magi Nogi! O, dwi'n iawn, ti'n oce? O, balchder hapus i ti. O, sbio. Rhaid a bod ofyn. Pride a bod ofyn. Oh. Oh, sbio dal di hwn. I'm Maggie. Maggie. Maggie Noggy. How are you? Very good. Oh, you're looking gorgeous. Oh, look del di. Oh! Oh, sbia, Rachel. Sbia, pose one, darling. Ooh, fydda ni wedi gwisgo'r lenses na allan. Sbiwch bws yn fan hyn. Mae Connie off yma sydd o ti'r air. Fi'n good, mae'n neis i weld ti. O, ti'n edrych yn lush. Diolch yn fawr. O, yn amlwg, da ni'n iwsio'r un yn catalog. Sa'n political o gwbl, ydw i? O, dwi'n chwith doman. Ti'n mwynhau? O, wedech chi hyn, de, mae'n nghlif i ti fel yr afon Taf. Right, oh my gosh, ydy glei. Good though. Llifo. Yn llifo. Catch a feeling! Aw do, chi'n iawn? O, aw do! Ah! O, fe di ddysgu chydig o slang i fi cyw, am bod fi'n dod o'r gob. Be ti eisiau gwybod, be ti eisiau gwybod? Oh, over there now in a minute, innit? Oh, now we're in a minute after, yeah, who's caught our jacket? Ti'n edrych yn cool. Ah, ti, man! Wel, maen nhw'n deud bod corff fel teml today, ond os mae fi'n deml, mae yna lot o le parcio rownd y cefn, ia. Rhyw seibiant bach a sausage roll. Mae isio nerth, mae'n uffar i wneud y gorymdaith ma. Helo! Oh, dewch i fan hyn, come and have a picture, quick! Icons fel yma. Oh, dwi wedi gwirioni pen. Thank you. Thank you, love. Oh, mae pawb eisiau tamad o hwnna fi. Maggie! Maggie! Helo! Helo! Sut wyt ti? Dwi'n iawn, diolch. Oh my Dach chi'n God, iawn? pwy wyt ti? Lucy Rhiannon. Oh, Lucy Rhiannon di hon, double barrel go iawn. Oh, ti'n iawn? Kim? Ydw, dwi'n mor excited. Oh, I'm in hefyd! Oh, dan ni ar ei hôl i. Oh, I just passed Ann Summers there, yeah. I went into Ann Summers to get fitted for a bra, and they sent me to B&Q. It's just as well it's not windy, yeah? Oh, if there was a bit of wind, you'd have ended up in Newport. O'n i'n teimlo'n fechan. Nes i'm sylweddoli bod ti'n hogyn mor dal. Wy'n sefyll yn dal heddi, yn, yn brawd. A, tydw i ddim yn ansodle, chwaith. O, wel, o na, O, le ti bach ti yn ddim, fan hyn? ti yn dy fflat. Dwi'n yn fflat. Wel, o'n i 'ma 40 mlynedd yn ôl ar yr ymdaith cynta, t'mod, yn Gaerdydd, criw bach bryd hynny, a ffantastig i weld yndyfe, t'mod. O, ma'n hyfryd dwi wrth fy modd. O bob man, t'mod, pawb yn dathlu amrywiaeth ac yn y blaen yndyfe, t'mod, you know, hollol. a ti'n edrych yn ffantastig. Wel, o'n i'm eisiau mynd dros ben llestri. Jyst rhywbeth bach i fynd rownd Caerdydd, yn te. Dwi'n teimlo mor bland mewn cymhariaeth. t'mod. Dyna ni bron iawn, a wedi gorffan, a wedi dod i ddiwedd ar orymdaith, te. O, dwi mor falch bod fi wedi gwisgo fflat. Os o'n i wedi bod mewn sodla, o, sa'n rhaid i bethau iau erbyn rwan. Wel, dwi wedi wir mwynhau gymaint o dwrw a gymaint o amrywiaeth, yn te. A rwan, mae rhaid i ni fynd i fewn i'r castell. Eleni, mae S4C yn noddi llwyfan lle bydd llwyth o artistiaid yn perfformio. Ond, dyw'r peth yma ddim jyst yn digwydd. Mae angen paratoi. Ac, wrth gwrs, rhywun i liwio'r cyfan. Dim ond un person sy'n gallu gwneud y job yma. Fi Fi di ffindo'r person pwysicaf yma heddi, Miss Maggie Nogi. Oh, little old me, hogan pwysig. A beth wyt ti'n neud am y heddi, Wel, te, Mag? heddiw yma, te, coelio neu beidio, dwi'n cyflwyno ar llwyfan cymunedol S4C. Oh, cyflwyno all the stars. A hefyd, te, dwi'n gwneud ambell i gyfweliad efo pobl, pobl y cwm, pobl, pobl y cwm. Efalla, fyddai angen chydig bach o help, os ydych chi'n helpu? Jyst i sisio fo fyny chydig bach. Beth ydyn ni'n siarad fan hyn? Like, Ah, Great and Bling, just dros rownd y stondina. okay, Chwilio am rhywbeth fabulous. okay, a faint o amser sydd 'da fi i gyflawni'r tasg ma? 10 munud? Ti'n jocan? A go, go. Like now? All right, okay, no, okay, all right. Okay, mae Maggie di hala fi ar mission a fi ddim yn gwybod sut mae'n mynd i fynd. Sort of thing. A fi yma gyda S4C a fi angen like, props as unrhyw freebies i ti. Yes! Yes! Bydd Maggie na. Diolch, diolch, diolch! Yes! Sorry, girls, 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 sorry. Do you have anything that you could give me, please? Do you want my hat? Yes! Do you mind? Is that okay? Oh, oh my gosh! Yeah, yes! Yes! Mae'r stondin yma'n edrych yn lliwgar. Ni, Oh, mae'r wow. fan i cadw bach yn cool Oh, yn hyn. yeah, fan. Yeah, fan i llawn. Lovely. So it's unrhyw freebies i ti? The whistle. Keychain for the really good shopping. Oh gosh. A stress ball. Oh, fi angen hwnna. I need a stress ball for this job. Mae cwpl o bethau fi. Gan i fynd i nôl mwy. Shwmae, prif Helo, weinidog. shwd ydych chi, shwd ydych chi? Fi'n iawn, shwd ydych chi? Dwi'n iawn. So, Dwi mae yn iawn. Maggie Nogi di hala fi ar challenge Oh. i ffindo pethau lliwgar i addurno'r llwyfan S4C ar gyfer panel Pobl y Cwm. Wrth gwrs. So, unrhyw beth lliwgar? Wel, Ti'n gallu- mae lot o bethau lliwgar da fi Yes, fan ie, hyn. lliwgar iawn. Ti eisiau cael rhywbeth fel 'na? Yeah, please, Na bydd fe. hwnna'n berffaith. A dymuniadau gorau, wrth gwrs. Fi'n gwybod bydd Maggie'n hapus o hwnna. Na fe. Diolch o galon, Mr Diolch yn fawr. Drakeford. Diolch. Yes, ni wedi cael sticker o'r prif weinidog. That's your Thank collection. you There you so go. much. Thank you so much. Hi there. Fi'n licio het ti, I like your hat. Oh, thank you so I'm much. just wondering. Please. Woo! Diolch o galon. Ta-ra! Ni nôl, fi di anghofio drinks. All good. Maggie, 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 Maggie. Right. Hello. Hiya, shwmae? cute. Fi di cwblhau'r helfa drysor. Okay. And I Beth ti gael? Yeah, well, so, mae rhain, fans, hetiau, Oh, nice, stickers, lanyards, a mae bag llawn 'da fi fan hyn. Mae na fel... O, mae yna bloda bob beth. Yeah, o, ni'n dwlu ar blodyn. Oh, nice. Na ni cael addurno'r llwyfan felly'n ddal i gyd ar gyfer pobl y cwm. Fi heb gyrraedd y rhan gorau eto. O, sa fwy. Mae gen i sticker o'r prif weinidog ei hunan, Mr Mark Drakeford, a mae fe hefyd yn hala dymuniadau gorau i ti. O, mae fi a Mark yn mynd yn ôl yn bell. Oh, ie. Dan tad. O, reit yn ôl i'r 80au. Mi mae un peth arall gyda fi. Aroswch fan hyn. Oh, lovely. Job done! Arglwydd mawr fydda beth i pronownsio Cwm Derry. Heb sôn am wneud gyfweliad ar y llwyfan nhw. A ni bell i fynd, da ni'n mynd ar y llwyfan rwan. Come on, Yeah, get on. pob luck! Hwyl! Yes, yes, yes! Dach chi ffili dod i Pride heb sylwi ar y dillad anhygoel. Mae pawb yn neud ymdrech. A gyda fi heddi i helpu fi edrych am y dillad mwyaf trawiadol neu outrageous, mae Mari. Hey, babe! Be mae rhywun gorau wneud i sefyll mas yn Pride? Fi eisiau gweld sass, fi eisiau gweld glitter, Yeah. a fi eisiau gweld croen. Absolutely Get 'em out croen. there. Yes. A dyn ni'n mynd i fod yn rhoi stickers mas i rai sy'n haeddu nhw. Barod? Barod. Cawn ni off. Unrhyw fi Rhys, fi dod o Leatherman Cymru. Na pam o'n i wedi galw ti, actually, achos mae outfit ti'n anhygoel. Beth yw'r vibe? Cwbl yn leather, so Yeah. mae tymed bach fel y DFS sale i fod yn honest. Dwi'n allan o'r DFS sale. Ti edrych yn gorge, babes. Yeah. Tymed bach yn poeth o heddi. Pwy sydd 'da ni fan hyn, te? Carwyn! O Manceinion! Icon Gogglebocs Cymraeg. Beth yw style ti heddi? OK, style fi heddiw ydy Yeah. 42-year-old man sydd eisiau mynd i toilet lot ac eisiau fod yn gyffyrddus. Pan ti'n hitio 40, mae comfort yn dod. Fi'n 25 a fi'n dewis comfort. Pink, pink, pink. Pink, pink, pink. Love it. Barbie, gad fi troi'r outfit heddi. Okay, so mae hyn a charity shop find. Mae rhain o Claire's Accessories. A mae rhaid ti wneud y sound effect pan fi stico fe ar y Okay. Ti dewis unrhyw beth. Ready? Padam. So you with Lucas? Mae fe'n edrych yn... Yeah, mae fe'n edrych yn stunning. So denim, bold choice for this weather. How are you feeling? Do you know what, not too bad because you know what, I think about like 40% of my body is covered in denim. I think you deserve three stickers. Ooh. Padam, padam, I hear it then I go. Siamai, pwy sydd 'da ni fan hyn? Charles dwi. Yn matcho fan'na. Twinning. Space Joio. Barbie chic. Barbie chic. A fi lyfo'r ceirios fyd. Cheeky. Pwy sdan ni fan hyn? Alan. Alan. Lush i cwrdd y tîm Alan. Beth oedd y vibe heddi? Pits and Perverts. Love it! Yes! What's not to love? Iconic. Pride, t'mo? Iconic. Yn union. Ti'n teimlo'n padam heddi? Wrth gwrs bod fi. Like, what gay is not feeling padam? As if bod chdi ddim yn teimlo'n padam. I'm Ariane. Ariane. Lexi. Lexi, lush cwrdd â chi ddoe. So I was going for kind of punk, but a bit queer. So Yeah. lovely bit of rainbow, but Yeah. still very alt. Nailed it. Diolch. Beth oedd dan i ti, Lexi? Goth a Pride. Ges i hwn achos o'n i'n wneud y plaid gyda Elif. So ges i hwn gan Elif, a wedyn ges i top yma gan Elif fyd, achos o'n i'n fi'n staff gyda Elif a gwirfoddoli gyda Elif lot. Okay. Ti'n gwybod pwy nath dylunio'r t-shirt na? Sa'n gwybod, Fi. ond like, do fe, oh my god! Mae absolutely amazing. 1, 2, 3. Oh yeah. Oh, yeah! Oh, oh, yeah. Fi wedi gwneud hynna. Do sound effect nawr. Okay. Bom chicka wow wow. Mae gyda ni anreg bach. Padam. Do you know what wings are in Welsh? I wish I did. Adenydd. Adenydd. Adenydd! I want to see you all on the dance floor tonight going, Adenydd! Padam! Boom. Brwm. Damn. Wel, dyna sut o'n i'n teimlo wrth gweld outfit ti. Ooh, yeah. Ooh, yeah. A bag ti? Boom. Boom! 1, 2, 3. Ni wedi gweld lot o wisgoedd heddi. Loads o fashionistas. Yes. So, gan i roi nhw mewn i fel top 3? Okay. Okay, trydydd. Y punks. Yes, y punks a'r goths, mor neis i weld nhw yn Pride. Lush, lush, lush. Ail. Denim. Denim. Yeah, y graphics a... Padam. Padam. Yeah. Cyntaf. Fi'n meddwl pobl dyr adenydd, ti'n modd? Fi'n cytuno. Yeah. Nath nhw roi gymaint o ymdrech mewn i wisgoedd nhw. Maen nhw'n haeddu'r top spot. Yeah, lush. Diolch o galon am ymuno fi heddiw, Maj. Diolch yn gael fi, babe. Na, dim problem o gwbl. Ni di cyfieithu ambell derm ni di clywed ar y maes dros y penwythnos. Tywallt y te, ffyrnig, cysgod. Ydyn nhw'n gweithio? Sim digon o dermau yn y Gymraeg? Na, cwes mae'n Ocê. berffaith wir, ydy. Oce. Tywallt y te. Oh, tywallt y te. Oh, spill the tea. Mae hwnna'n gweithio. Ie, Mae hwnna, tywallt y te. Mae hwnna'n gynghanedd. Ffyrnig. You... Fire. That's Yes, kind of. very close. You are looking ffyrnig today. Oh, you're oh. Darllen. Darllen? O, read. Dim, sorry. Gwasanaethu. Gwasanaethu. O, gwasanaeth yw service. Felly, dwi'n gwybod beth mae hynny'n meddwl. Serve. To serve. Oh, yeah. Dwi ddim yn hoffi hynny. Na. Mae fe bach yn hir. Dych chi'n gwasanaethu. Yeah. yeah. It doesn't Yeah. work. Probably fel 6 mas o 10. Mae hwn yn eitha garedig yn Gwasanaethu. Yn y Saesneg, serve. Ti angen dweud e mewn ffordd wahanol yn y Gymraeg, achos Sut ti'n dweud e? gyda serve. Yeah. Oh, yes. Ond ti ddim yn gallu gwneud, ti ddim yn gallu, you know, gwasanaeth. Mae ddim Yeah, yn cael y okay. same, like, Yeah. 3 neu 4 am fyna. O, mae hwnna'n isel. Yeah. Lladd. O, mae hi'n lladd. Y cyfieithiad sydd sy 'da fi fan hyn yw slay. Ie, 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 ie. 9 allan o 10. Ffyrnig. Ww, dwi'n meindio ffyrnig. Oce. 3. Oh, mae o'r judgmental. Oh my gosh, Liam, beth sy'n bod arno ti? Ffyrnig. Ai, Dwi'n gwybod, na, mae'n oce, yeah, mae'n oce, ie, go on, ie, mae'n fine, oce. Mwy i 7. 5, ella. I ti'n meddwl bydd gweini yn well gair am serve? Ie, yeah, mae fe'n ma fe ma fe'n llai, felly mae fe'n gyflymach. Fel, Yeah. Gweini! Neu falle taflu'r te. Oh, yeah, like throwing. Tafla'r te. Yeah, mae hwnna bach Hwnna'n fel bach fwy, ti'n mor punchy. Taflu'r te. Ffyrnig. Yeah, Yeah? 8 o 9 am na. Efallai byddai'n defnyddio na. New Year Day gyntaf yma ar S4C. Ffyrnig. Bydd Martha Tudful yn defnyddio ffyrnig ar y llwyfan. Ti'n edrych yn ffyrnig. Ti'n edrych yn ffyrnig. Malwr. Malw? Malwr. Malwrn. Malwr. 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 Be dwi'n fod y Saesneg? Grindr. Grindr? O, na. Da ni'n dweud fel, na i falu chdi, sy'n golygu fel, na i ladd chdi, literally, fel, na i dys, na i, ie, na. Allan o ddeg? Tri. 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 Os o rwy'n di rhoi deg i unrhyw term? Ie, yeah, o. Cysgod. Na. Na. Dialedig. You look absolutely ffyrnig today. Cysgod. Sounds like fish in Welsh, doesn't it? Twallt y te. Twallt y te, iawn. Saith neu Spill the wyth. tea. Ie, hwn ydy'r gorau da ni wedi gael, Yeah. dwi'n meddwl. Spill the tea yn fine, ie, mae'n Yeah. twallt y te, mae'n cool. Once again, I'm going sexy. They You're look- looking yeah. smoking hot, like kind of. Do you want to know what it is? Yeah, tell me. You're going to kick yourself. when Oh no! What is? Fierce. Fiat. Oh, I'm bad at this. Mae'n deg i weud bod ni angen meddwl am fwy o dermau Cymraeg gwreiddiol yn hytrach na cyfieithu nhw. Felly dewch ymlaen, mae rhaid ni gyd fod yn greadigol a dod lan dy termau newydd. Achos i fod yn onest, so fi'n dweud lladd. Wel, na ni, Pride 2023. Mae fe wedi bod yn wych. Fi wedi cwrdd â pobl hollol anhygoel a chwerthin llwyth. Os methoch chi ddod leni, mae rhaid i chi ddod flwyddyn nesaf. Diolch i bawb nath ymuno â fi. Welwch chi flwyddyn nesaf.